Kayo sa damdamin, ikaw talaga ang mahal na mahal. Walang iba na iibigin ang puso ko, pagkat sa'yo lamang naramdaman ng pag-ibig na walang hanggan. At kahit kailanman sa puso ko laging wala sa puso at isipan ang nagdaan nating pagmamahalan. Bakit kailangan makalayo tayo? Hanap ko pa rin ay pag-ibig mo. Sabihin sa pusong wala na, ikaw pa rin ang laging naaalala. Paano ba ang paglimot sa kahapon? Ngayon sa damdamin, ikaw talaga ang mahal na mahal. Walang iba na iibigin ang puso ko, pagkat sa'yo lamang naramdaman ang pag-ibig Sabi ko may ganito yung skins. May tobe na maliit. Tobe. Tobe. Hindi white. Yan na tobe. Tobe, aywa. Baby Omar. Aywa. For Mama Grace. For Mama. Ay, matawa. Magkada sa gate. Kasi si Mix, nung napunta yung Riyadh, sabi niya, where's my pillow? Yes. Hello. Hello, Omar. Mashallah. Mashallah. Hello. Hello. Omar. Saan natin inapin? Sige. Liwanag. Para maliwanag ang ano niya. Inapin the light at ano, ang peto. Yeah, no problem. Omar, Omar, baby. Wow, baby. You're on candid camera. Smile. Ganda. Hindi maganda. Ay, guwapo. Yeah. Pogi. Sleeping.
Sleeping. Oh, tangos Yeah. ilong. Tangos ilong. Balbon. Balbon. Tabi-tabi kay Mother. Mother Grace. And Mommy Grace. Kay Mommy Grace. Mama. Anong pagkawat mo, Grace? Mama na lang. Mama, Baba. Gusto ni siyang Bobby sa Bob! kanya. Bobby. Bobby! Baba! Papagins pa! Ewan ko. Ayaw niya ng Baba. Di Bobby in Egypt? Yeah. Ah, that's why. Sabi ko ba, Baba? Sabi niya, la, Bobby. Bobby. Sabi mo, Baba. Kasi ganda ay. Baby bo, ano talaga, daddy. Eh, Daddy, yeah. Open the eyes. Open your Oo nga, eyes. parang Wag. Open your eyes. Share with mom. Yalla ya Omar. Oh, mashallah, yalla. Blandang hair. Tingnan mo, oh, blondie. Nagre-reflect sa ilaw. Di. Brown. Brown. May brown konti. Yeah. Hello. The star. Hello. Oh, iiyak yan, mama. You cry, you cry. Hello. Baby. Baby. Tulalaway, oh. Tulalaway, baby, oh. Hello. Hello, mashallah. Di pa marunong sila. Alam ko sa kabila eh. Ano na siya? Bland, ano? Brown na. Oo nga. O sa light. Nag-hena. Nag-hena ikaw. Kapal, ano? Kapal ng buhok. Nag-hena Buyag. ikaw. Buyag. Kaya buyag. Yan. Bisaya na. Ano yan? Pero usog. Buyag. Ay, Si Tito. parang gusto niya na sinusunod. Diyan kasi ako naging. Open your eyes, baby. Pagod siya sa lahat ng mga tusok na ginawa. Pagod siya. Nagabi pa ito pinutusok. You off the light for some, he will open his eyes. Ha? Off the light? Oh, Open, open. And then open. Yeah. eto. This one, Ahmed. Ay! Yan. Yeah. The headboard. Kaya diba? Yeah. Hello. Ayaw naman. Hello. Kanina sabi niya. Si Omar. Sabi ko. Ngayon si Ahmed. Sabi ko, Ahmed. Yeah, sabi ko. Omar naging ako. Kasi Hisham, his name is Ahmed. Ay, Yeah, it's very little. Yeah. So, Ahmed. Yeah. Ahmed siya. Ahmed Hisham. Wala na na Grace. Yeah. Oo, breast feed. Oo. Thanks, eh. Hello. Lagi na. Labas na yung mukha. Hisham na. Daddy. Siya yung daddy na. Tulog-tulog na nito. Tagal naman. Buksan mo, hindi. Pero may yung hands niya. Kayo na. يلا يا شرف. Ano regalo pa yun naman? Give her your experience, ايش هذا? I know you got your experience from your mother. Yes, then. Yeah. Yeah. Yan! Regalo kayo naman bukas. Yan! Ay, talagang regalo. bagay. Talagang regalo yan. Ano, regalo talaga yan si Omar. يا عمر. Mama. Hindi na lang nakapanlalaki siya kanina, laging pang babae. Nakabalot lang ng blue niya. Yan. Yan. Ayan. May collar pang mga, ano yung pang babae. Kung naubusan sila. Yan. Yan. Haba na ba? Ano mo doon? Wala pang kuko, ha? Oh, ito, maliit. Dalawang paa na pala ito. Oh, ganyan talaga.
Yung pagpanganak, dalawa kalukutan dyan, di ba? Di ba? You're the winner. You'll be a winner. Yeah. Daddy. Will be strong. Daddy, Baba, Bobby. Bobby. Omar. Bobby. Omar. Bobby. Omar, look up Omar. Omar only, Papi Tani. Ja'far Fishri. Badin. Na, the name. Isn't it your names are low? Ahmed Hisham, Omar, Hada Ahmad, Omar. Hisham, Omar. Yusuf, Muhammad. Badin. Si Omar. Omar. Sweetie. Yeah. The voice of Papa. All Baba. May balahibo. I'm sure she'll sing Katimir. Yes. Tsaka here. Nice man. Dito, ang dami And the hair is blondie. Katir here. شكرت رد؟ تمام. Kaya lang كله. Kaya lang the family. You carry Omar. تعرف تشيله؟ Ano, you smell. You Ah. make like that to Grace. Yeah. Kiss, kiss. Yes, you have to kiss. يلا. Director. See, there's the rector. Si Director. أخي ولد. Like, Yeah, dimples. Maybe breastfeeding. And breastfeeding. Now, it's hungry na. Time. Time. ماشي. استنى. Oh, I will. Or more when he wake up. Like always. Close the door. Just hello. We're going home. Bye-bye. Matigas ang dodo mo? Ganon. Ang putla-putla ako pa naman. Wala pa akong lipstick. Buti pa ako fresh. Why only now? It must be this morning we're fresh. Also, we still have tomorrow. Bye, Ate Grace. Bye. خلاص بقى. لا اظبط من دي. هتوضح معاك. دي كان هنا. ايوه مظبوطه ايوه. بص دي توضح لك الصوره. لو الصوره جايه خيال زي ما بضحك اهو. كانوا يستحمى وينام بس. مش عارف حد يصور تاني يوم 15 دقيقة قبل كده نشتغل بالكاميرا بتاعتنا كده لما احنا قاعدين كده. ها؟ نعمل لهم 15 دقيقة. نروح نعمل لهم 15 دقيقة 100 ريال. الصوت ده كله طالع. كله طالع.
That is cook, eh?